Kręcę w mojej małej pracowni, natomiast zdjęcia zawsze robię w świetle dziennym. I tym razem w połowie robienia zdjęć przyszło mi słoneczko. Zobaczcie, jakie dało piękne cienie. W dzisiejszym filmie tematem przewodnim jest foremka od Mili, a w foremce 3 gniazdka. Do wypełnienia jak zwykle użyję masy super lekkiej. Robiąc ten film przypomniała mi się chytra baba z Radomia. To chyba moja koleżanka, ponieważ jak mogę na czymś zaoszczędzić, to zawsze próbuję. I tym razem próbowałam foremkę wypełniać nie do końca, zostawiać te dziurki po środku. Potem doszłam do wniosku, że to nie ma żadnego sensu. Zrobiłam jeszcze takie kółeczko, bo pomyślałam, że to będzie dobry pomysł na pogrubienie tego największego gniazdka. Podstawki drewniane, wysoka i niska, no i lazur. Przeleciałam wszystko jeden raz. A lazur oczywiście w kolorze orzechowym. Przeleciałam i doszłam do wniosku, że na drewnie wygląda to super, ale na gniazdkach wyszło mi ładnie, ale trochę za delikatnie. Nie taki efekt chciałam osiągnąć, za chwilę pokażę Wam to na sucho. Więc gniazdka niech sobie schną, a ja wycisnę maleńkie, malusieńkie listeczki. Foremka jest nieduża, a ja i tak będę korzystała z tych najmniejszych listków, a jeżeli z większych, to tak jak widzicie, tylko z ich małej części. W sumie im mniejsze, tym lepsze, bo będą mi lepiej pasowały do gniazdek. 2 rozmiary jajek styropianowych, to duże to 8, natomiast małe 7. I jajka należy obszlifować papierem ściernym, następnie najlepiej je nadziać na patyczek do szaszłyków, a potem pomalować na biało białą farbą akrylową. Uważam, że na małe jajka najlepiej przykleja się bardzo maleńkie wzory, no i najlepiej, żeby one jeszcze były serwetkowe. Z serwetki zdejmuję tą pierwszą kolorową warstwę, a następnie pędzelkiem z wodą dzielę serwetkę na małe elementy. Przygotowany fragment serwetki do przyklejania powinien prezentować się mniej więcej tak. Większość serwetki właśnie rozrywam na takie niewielkie kawałeczki, które będzie mi się idealnie przyklejało do małych jajek. Oczywiście jak zwykle przyklejam moim ulubionym klejem do decoupage, to jest klej z Vernixem. A jak przyklejać? Po prostu przykładam kawałek obrazka tam, gdzie ma być, a następnie jak widzicie klejem przelatuję tylko z wierzchu. Czy robią mi się zmarszczki? Ależ oczywiście, że się robią, nawet sporo, tyle że ich na tym wzorze nie widać. Natomiast ja je widzę. W kamerze nie za bardzo, ale na żywo je widzę. Przy czym ja się tym kompletnie nie przejmuję, bo za chwilę, gdy wszystko wyschnie, jajko przelecę lakierem akrylowym matowym i tych zmarszczek już prawie nie będzie widać. A potem jeszcze poprzyklejam zielone listki i nikt na te zmarszczenia naprawdę nie zwróci uwagi, bo one się robią niewidoczne. Patrzę tutaj na film i naprawdę w kamerze ich nie widać, ale na żywca są. Więc lakierujemy, ale lakieruję dopiero wtedy, kiedy klej wyschnie oczywiście. Lazur już jest suchy i podstawki wyglądają tak jak chciałam, ale gniazdka wyglądają ładnie, ale ja po prostu nie taki kolor chciałam uzyskać. No to jeszcze raz. Przemalowuję je bardzo ciemno-czarno-brązowym kolorem i suszę. One schną, a ja w tym czasie przemaluję moje listeczki na zielono. Używam 2 odcieni zielonego, bo uważam, że jak pomieszam 2 kolory, to jest po pierwsze ładniej, a po drugie, no jak gdyby bardziej luksusowo i artystycznie. Farba wyschła, więc dalej ręką gadżeta. No tak było kiedyś, a teraz do roboty palcu artystyczny. Troszkę przetrę na zielono i od razu jak gdyby ładniej. A teraz gąbeczka i odrobinę szarej farby. No właśnie, nie białej, tylko szarej, bo nie chcę zbyt dużego kontrastu. I zobaczcie, jak za pociągnięciem czarodziejskiej różdżki widać te wszystkie przeplecione ze sobą gałązki. Uwaga, jeżeli robicie to pierwszy raz, to ważne, żeby na gąbeczce było bardzo mało farby. Praktycznie nic. Wszystko gotowe, więc należy skleić jak zwykle klejem na gorąco, bo on łapie natychmiast. Przed chwilą pokazałam, że to największe gniazdko sklejone jest z 2 części, żeby było grubsze. Zobaczcie, wydaje mi się, że to dobrze wygląda. Bo jedna warstwa, jak się do niej nie przymierzałam, to wychodziła mi jakoś biednie. Zapraszam na ostatni etap twórczy. I pytanie do oglądających. Uważacie, że to jest ozdabianie czy maskowanie?
ponieważ listki i piórka trafiają w te miejsca, w które pasują, ale z drugiej strony tam, gdzie chciałam coś ukryć, żeby czegoś nie było widać. One znakomicie odwracają uwagę od wszystkich niedociągnięć. Super są te gniazdka. Jeżeli Wam się podobają, to jak zwykle link do gniazdek oraz wszystkich innych produktów, których używałam w filmie, znajdziecie w opisie wideo. A wszystkich deku zakręconych zapraszam na naszą grupę na Facebooku, która nazywa się Inspirello i Przyjaciele. I oczywiście zapraszam w najbliższą niedzielę, bo znowu będzie film. Do zobaczenia.